Öksüren çocuklarda bitkisel tedavi her zaman iyi bir sonuç vermeyebilir. Öksürüğün nedenine bağlı olarak bu tedavi uygulanması gereklidir. Alerjisi olan bir çocukta bitkisel tedavi verilirken aslında o bitkiye alerjisi olan bir çocuk olduğu için ters tepki de ortaya çıkabileceği için bunları mutlaka çok iyi araştırılmış olması gerekir. Etraftan, konudan, komşudan şifalı diye duyduğunuz bitkiler sizin çocuğunuz için iyi sonuç vermeyebilir. Onun için mutlaka hekim denetiminde ve hekimin verdiği ilaçların tedavisi yanı sıra kullanılabilir bu tip bitkisel tedaviler. Tıbbi tedavinin yerine geçmez, geçirmeye çalışırsanız da hastalık daha derinleşir. Bu nedenle çok dikkatli olmak gerekir. İlaçların hepsi aslında bitkilerden yapıldığı için bitkisel tedavi diye ayrı bir tedavi yöntemi de yoktur. Ama yapılmış olan ilaçlar hangi dozda ne kadar sizin çocuğunuz için yararlı olabilecek kutulara konularak o dozlar size belirli olarak sunulmaktadır. Ama şifalı bitki diye verilenlerden sonsuza kadar tüketirseniz, çok fazla miktarlarda tüketirseniz aksine çocuğunuza zarar veriyor da olabilirsiniz. En zararsız kullanabileceğiniz bitkisel tedaviler, eğer çocuğunuzda sadece bir nezle varsa, bir soğuk algınlığı nedeniyle öksürüyorsa, o zaman C vitamini içeren narenciye grubu veya yeşil sebzelerin sıkılması şeklinde elde ettiğiniz içecekleri çocuğa sunmak olabilir. Yine alerjisi olan çocuklarda kırmızı ve turuncu renkli gıdaların flavonoid içerdikleri için alerjik iltihabı yatıştırma özellikleri vardır. Onlardan zengin beslenme söz konusu olabilir. Ama bunların hiçbiri asla ilaç tedavisinin yerini tutmaz. Böyle bir şey denememek gereklidir. Onun dışında öksürük sadece alerjiden veya soğuk algınlığından meydana gelmez. Çok ciddi akciğer hastalıkları da öksürük yapabilir. Bu hastalıkların bir an önce teşhis edilmesi çocuğunuzun tedavisi için çok gereklidir. Öksürüğü kesmek için bitkisel tedavi verip vakit kaybederseniz belki de çocuğun akciğerlerinde var olan çok önemli bir hastalığı göz ardı etmiş oluyor olabilirsiniz. Onun için bir an önce öksürüğü devam eden çocuğu hekime götürmek, konunun uzmanına danışmak daha doğru olacaktır.